Hamáis. Tá rint wablianta caite agus inis I chónaí scatalum. Cud na difritas mó nó na difritas sontasí ecans tú idir Catalan dermid agus éire? Well, a difritas sontasí is dóid go tá gur tír leihí an Catalún in scuilebrí ganachil sin. Sé sin le rá tá a deanga héinachab. Tá a harbh mórtasach asan sanga, laurín siadí agus déan si cosan híochar an sanga sin. A gás na héireann tá fatis an bíon leis go orm chaimháint as mocail éing, mar tá fatis an ghfuil éing imi, agus go bhéirte tá agin go ddíireach halamh na héireann ag go buinte seo ná cinál áiris Vericá agus hasna, meascán gan dán Angla Vericánach. Agus ar hagad bháil ar chóir te gapanta go muidir go nolcas tamlóg nó. Ní maile mé rá ach tá fatis an go bhrecam go rála tá, go bhrecam go bhfuil an mar deara an áiris se a gaiile níos láidre agus níos tréine leis an líon. So láirn tá Catalónis agus láirn tá Spáis agus Gaeilge agus I bran na teangacha ceach agus deacra fiú was aber the hosabor ceach agus deacra chuir ceapanta. O gan ebre sa be má tatú ag láit na teangacha sin si an Gaeilge an ceannas deacra sa bhéidir bhfuil structúile ar fadaí seachas na teangacha leidnacha. Mar hapla nar a bhíon duine ag ggéire gal an Spáis go Catalónis nó vice versa. Tá frosta é sin a dhéanana. Réúnta Jerem, mar réúnta frosta. Hála go teangacha leidnacha iad agus mar an tá an structúr céine a bansló an gramada céine agus mór an uplóir céine. So mar sin tá sé réúnta frosta gal ó hanga leidnach bháin go teanga leidnach ceile. Má táú láirt ar a Spáin, táú ag láirt an a Stát Spáineach. Stoi an Bascis agus an Gaeilge, tá cinál chun commórta sláán an sin, mar táú lé le teanga a bhfuil structúile ar fad aici. Go do seachas an Spáis an Bascis. An Gaeilge agus an Spáis an Gaeilge. Agus a méach duine as Spáin, Stát Spáine in an Catalónis hiiscin go héasca? Ní hiigech ach ní thugad sé beidir ach leabh línéir a heachta staach ar an teanga. So níl na difriútaí go mór sin. Dúirt tú sa leabhar ceachtainna ón Catalón tá tuiscin ginnte anam sa gur bhí sláinte na litreachta an slacht is úsáidí slát an neamháin le beoltteanga agus cultúr a thuis. Beidir le cinfáinneartú sin agus Madur cén chuí bhfuil cé sláán tá Gaeilge agus cé sláán tá an Catalónis? Well, cén fá an abí mé sin. Ar géadal si is dói teanga, bar iarfacht teanga bhín se bainteach ag an litríoch. Sé sin an úsáid is cuiil cúsí an teanga, an úsáid is mar deara is lehan réimsúla an teanga, tá sé ar fáil san litríocht. Nar tá an litríoch sláán, tá an teanga héin sláán. Tá teanga héin sláán. Teanga nach bhfuil litríocht inte, casan sé a lebe a céile go ina cinál creol ina lehanga agus a lebe céile imíonn sé steach slugtar ag teangatá níos láidir ina bhfuil litríocht láidir. So mar sin is slatúis eile í ar nó beidir atá bhád níos bunúsaí ná an cócht a polúil a bh ag an pobl teangan sin. Nis a pobl na Gaeilge sa tíir se ní réon cócht polúil acu. Ní réon cócht polúil acu. Sa Catalón tá tá an rialtas ní bháin go si ar honna teanga, tá imachtaí an rialtas agus an córas Vericáin ar fad trídeán na Catalónise. Tá an córas ideachas á riide agus á aimú trídeán na Catalónise. So mar sin ní réon commórtas an. Tá an Catalónis sláán sa meach sin freisin má táidir láit ar litríocht táidir láit ar in aine bliana 7,000 go le nó taringt ar 8,000 leabhar á ailsiú in aine bliana sa Catalónis. 7,000 Tidir, yeah. Mar sin anú caite chusanáid comá bhfuil pobl láithe beidir 7 nó 8 milliún idir an go bailach agus an pobl higann san Catalónis beidir 1 milliún déag duine. So mar sin tá pobl réasúnta mór an sin agus dá réir sin agus spéis sa tíochtach spéis sacíbas leta gan ocail tá mar dearrá táirgiú réasúnta mór leabhrán.
Okay. Agus an sin Maidir leis an tíir seo, Maidir leis an Gaeilge, cén chuil rudaí ó híb na litríocht a fá. Well, tá fáte an nach féidir a bheith ro gócasach nó ro bhórtasach a tú as an bhfuil cuasaí. Léidir a bheag na bhór go siad an ghfuil go méidir ghfuil gáchéad léthirí Gaeilge an. Sé an daine a léons Gaeilge resúnta rialta agus go féidir go tú réimse lehan ábhar scrífaí a hiiscint. Ach hálainn gur a pin an méid, ní hálainn ghfuil mór an níos móna sin. So bheith gaithna agad ar belugas dó. Tá fáte strom ag bhfuil leithna. Aisteach le rá is teangaí an Gaeilge, an Gaeilge rindanna cín túiste dearnas agus fuair gur an níos móna 300 scríbhnóirí. Níos móna 300 scríbhnóirí Gaeilge hán. Rud a cílíons chula hans gur bhí an Gaeilge an teanteanga na bhfuil níos mó scríbhnóirí na léthirí an. Rud a cílíons bhfuil chuidhá scríbhnóirí nach léon Gaeilge agus tá sé sin le feiceáil go dúir chuid na Jacksonnaí. So mar scríbnar tú héin agus mar ile agus mar Úrscéalaí agus Úrscéalaí. Céir a thugann inspráid chuid? Is tena uafás a fisrach me. Is tena uafás a fisrach me. Agus siadm gur a pin an bon sin a crochíons an crochíocht más míliad. Bín tú fisrach, bín tú híra áil amach. Rudí fú tain, rudí fúin bobbal, rudí fúin star, rudí fúin óliach. Bín tú sír israch. Agus fi bhean na litíochta is féidir mar dearata, is féidir an israch se a orbert. So ar a meach sin is dó gur a bheith fisracht bon agus fór. Is dit a fisracht mé hosa mé mar ólaí agus bíos mar idir seoid ar feadh tamil agus bís in ile ar feadh tamil inis tá mé plé le Úrscéalta agus nis tá mé plé le Úrscéalta agus le ábhar eile in Gaeilge agus Spáinis agus písa i Catalúnis freisin. Ok, go má. Bín tú gaistrú freisin? Agus tá filiacht aistrathe. Tá filiacht aistrathe, Tá John rá nach féidir dá aistrú agus gur legan eile go dá nua tágad ag go dearra. Cud a deartha? Tá cearta fad ag go duine a dúirt sin. Tá a ddíine saoine baint le chud a hanga a dgan tú agus na fola sa teanga sin an úsáilte go cadéiseach agus go cuaramach san dáin. Leis na macálaí atá ionta ba úsáid le dáin a crochú, go leis an mar dearra le éfacht an dáin a chuir inniu. Nar dhéanann tú aistrú ar sin isteach I deanga eile. Bhainna tú fáim as beidir chuid go imacht an bhondáin, ach ag an am céna caiithú ghlacha leis gúil tú ag baint le a hanga hain, gúil tú ag ire gol arái leis an dáin seo iad a hanga hain. Rud a commons go a bhí buíochas go tú rud a dtíim se hain achráin air. Is dáin achráin, agus ar am hain achráin an abatarabíns ar an síhar sin. Is leor chuid go na heisteáin go béirle ón Gaeilge ag ceáil le feiceáil go nach iad na dáanta chéna a chuir iad. Ach an ósreacht an isnú gur filií go minic atá ag gaistrú a chuid filiíocht a hain. Ach ríist an achtáin atá an sin ag dearna. Is agánta go tú má bhreann tú ar chuid go na king is dearnaí file email firsta. Gareth McLaughlin, etc. Bran ar an dá legan. Bran ar an dá Gaeilge agus ar an ná béirla, ní hen rud céna hiad. Ní hen rud céna hiad. Rud a bhhainna sí go leis a bhfuil difriochtaí idir cultúir atá bunaí ar hanga. Atá bunaí idir an tú ar úsáid teanga, úsáid fopla agus mar sin. So mar sin ní féidir agus tá sin ráid go leor filiána, ní féidir aisteáin lúm a dhéine a gáin a éibrion I deanga a bháin agus a daibrás teanga eile. Rinmise mar hopla dáanta a chuid Ernesto Cardinal a chuir go aber Gaeilge. Agus dahan mé gur a acánta an dhéine ham seachas aistraáin. Nuair is aistrathóir bhfuil rud a dhéanann tú ná déanann tú aistraáin lúm ar an mundá agus an sin bín leganat an sin, ach tuigeann tú iad a hanga hain, nach bhaimíonn sé mar gáin iad a hanga hain, caitheadh tú é ahrú písa le dáin dhéanachas. Agus go a bhí a buíochas tá achánat. An sin, So it's
approach is fadé agus approach gur fiú towards fui. Os is fiú mar cinn te garfa de go current tú isteach id de cultúr hain, current tú ábhar nua isteach id de cultúr hain. Agus anna ceisteirí céir déir bhfuil tú go faoi láthir. Tá mé gobar cúpla tá mé gur a ballcríocha chur Úrscéal cinál scigwaga é isdói a tíirse agus bhfuil tiite amach le Jonas well is de coméide mórí an tíirse fi láir a fáte san. Ok, agus an sin tána ag gobar chrá de scéalta a mai picturí lob a bheits gá hangach de gon do gailige Spáis. A bheits de go ddíirí éirnaí a cuaisteach a seirbhís na Spáine agus sé sin géanaí fiáine is anam gan srá, agus an sinna cua nún America heas, agus a dag a lorg stair America heas. Stair bíirte agus stair gnó agus stair olaitiúil tu go America heas. So tu go géanaí fiáine is anam gan srá, be sé ddíirí dhégóirí na Jeremy Peterdína trí blin déag ceirblin déag blís. Agus ba stair an sin nach bhfuil rólas a bhain sin héiran ná winter chuidhór a winter America heas. Tá dáile hór agin America heas hena hain, so leabhar gá hangach ní hírim go a lehéidí bhíomháin hena a d chun gréige agus Spáis. Gur míle agad.